Shomanay rayonınıń Aybúyir mákan puqaralar turǵınıman. Atım Ádilbaeva Gúljamal. Úyim jaǵdayların kórip shıqtı mákan puqaralar jıyını. Jaǵdayımdı bilip, úydi shıpırlap beriw kelisim boldı. Kelip, úyimdi, áytewir, bıyıl 24-jıl shıpırlandı. Raxmet. Oǵan balalarımız hám quwandıq. Ózimiz sirá quwandıq. Jaqsı boldı. Úylerimizden jawınlar ótetin edi. Bári jaqsılandı, Qudayǵa shúkir. Usı imkaniyatlardı jaratıp bergen, mine, húrmetli Prezidentimizge kóp-kóp raxmet aytamız. Jawın ótpeydi, Qudayǵa shúkir. Keshegi jawın-shashın, qarlarda júdá jaqsı boldı. Úyde otırıp bilmedik hám.